Aalisarnermut ataatsimit silaliarsuup isumaliutissiissutini saqqummiutereeraalu KNAPK-mi ilaasortat arlallit ilaasortaajunnaarlutik SQAPK-mut ilaasortanngorniarlutik saaffiginittalersimapput. Tamanna SQAPK-p uppernarsarpaa. Annertunerpaamik nassuiaatigisarpaat aalisarnermut ataatsimit silaliarsuup isummersimanera isumaqatigiinnagu. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aalisarnermut ataatsimit silaliarsuup isumaliutissiissutini saqqummiutereeraalu KNAPK-mi ilaasortat arlallit ilaasortaajunnaarlutik SQAPK-mut ilaasortanngorniarlutik saaffiginittalersimapput. Tamanna SQAPK-p uppernarsarpaa. Naalakkersuisut aalisagartassiissutinik pisassiisarunnaarlutik akuersissutinik aqutsisoqarfeqalernissaa aalisarnermut ataatsimit silaliarsuarmit innersuussutigineqarpoq. Tamannalu KNAPK-mit aamma ataatsimit silaliarsuarmi ilaasortaatitaqartumit isumaqatigineqarpoq. Aalisartulli ilaannit akuersissutinik aqutsisoqarfeqalernissaa sakkortuumik akerlilerneqarpoq. Aalisarnermut ataatsimit silaliarsuaq saqqummeereersorlu SQAPK-mut ilaasortanngorniarlutik saaffiginnittoqartalertoq SQAPK-mit uppernarsarneqarpoq. Suut tassa attavigineqartarpugut. Kattuffiup allaffianut attaveqartarpoq. Sunamita pillugu? Tassa ilaasortanngorniarlutik. Annertunerpaamik nassuiaatigisarpaat aalisarnermut ataatsimit silaliarsuup isummersimanera isumaqatigiinnagu. Aalisarnermut ataatsimit silaliarsuarmi ilaatigut eqqaaneqarpoq Naalakkersuisut aalisakkanik pisassiissuteqartarunnaarlutik akuersissutinik aqutsisoqarfiliortoqassasoq. Taakku pisassiissutinik aalajangiisalissallutik. Tamanna peqqutigalugu Saqqami aalisartoq KNAPK-mi ilaasortaajunnaarpoq. Taanna isumaqarpoq KNAPK-miit tusaaniarneqarsimanani. Taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Avataaninngaanniit isiginnaaginnarnialerpagut taava qanoq aalajangersussanerpaatigut uffa oqaloqataasussaasugut kattuffitta illersugassarigamitigut isumagut tusarniarlugit tamaasa apuussortussaagaluarpai. Imaanngitsoq isiginnaaqataalluni uagut inuitsisarsiuppat suli tusarnaaginnartutut inissisimaffigisinnaanngilarput. William Jensenip aalisarnermut ataatsimit silaliaq saqqummiussimmat aatsaat suut innersuussutigineqarnersut paasivai. Ajuusaarutigilaarpara TV-kkut, raatiukkut tassa takusakka tunngavigalugit massakkut oqalunniarsarigama sumilluunniit isumasioqatigiinnermi tusagaqarnikuunangalu takunikuunngilara. William Jensenip KNAPK-miit ilaasortaajunnaarluni SQAPK-mut ilaasortanngorusulluni immersuereerpoq. Ilaasortaajunnaarnissaminut pissutaasut aamma ilagaat aalisartunik ikilisaasoqarnissaa innersuussutigineqarmat. Tassa akuerisinnaanngilara aalisartoqatiga 20 tons taallugu pisaqarnikoq piissappassuit qaleralinniarmat. Uanga taamaalineqarama aamma nuannarisinnaanngilara. KNAPK-p SQAPK-llu isumaani suna assigiinngissutigineraat paasiniarparput. KNAPK-p Naalakkersuisut aalisagartassiissutinut pisassiisarunnaarlutik akuersissutinut aqutsisoqarfik aalajangiisalissasoq siunnersuutigisimavaa. Tamanna SQAPK-p akerlerivaa. Tassa aamma isumaqatiginngilarput. Aamma taanna politikeritaanut inissinneqassappat aalisartut annertunerusumik oqartussaaqataajunnaartussaanerit tunngavigalugit isumaqatigisinnaanngilarput. Kalaallit Nunaanni aalisartut piniartullu kattuffiata siulittaasua Henrik Sandgreen tamassa. Qujan. Aalisartut amerlasuut aalisarnermut ataatsimit silaliarsuup innersuussutaasa ilai akerlerivaat. Soorlu Naalakkersuisut aalisagartassiissutinik pisassiisarunnaarlutik akuersissutinut aqutsisoqarfiup aalajangertalissagaat. Tamanna pillugu KNAPK sinnerlugu isumminnginnissinni ilaasortasi tusarniarnerusimasinnaanngilisigit? Siullermik oqaatigilaartariaqarunarpara immaqalu aamma naqqiissutigilaartariaqarunarlugu. Maannakkut tunniunneqartoq saqqummiunneqartoq tassaavoq isumaliutissiissut. Isumaliutissiissummillu uani suliaqarnermi qulaajarneqarpoq. Qanoq amerlatigisut qanoq aalisarpat, kikkut saniatigooralugu aalisalertarpat, sorpassuit qulaajarneqarput kingunerisinnaasaat allarpassuillu. Taava isumaliutissiissut maannakkut avammut saqqummiunneqarpoq. Taava saqqummiunneqarnera tunngavigalugu isumaliutissiissut tassa suliakkiutaavoq, Naalakkersuisut suliakkiutigivaat ukua ukualu qulaajaqqullugu. Aalisarnermi inatsisissami aalajangiiniarnermi atortussatik qulaajaqquneqarput. Tamannami saqqummiutinnginnerani ilaasortasissuarniaqqaanngilasigit? Naa, ilaasortat piumasarisaat ukiorpassuarni aamma piumasarisarsimasaat taakkua tunngavigalugit uagut sulivugut. Taakkualu tamaasa saqqummiussuuppagut soorunami piumasagut tamaasa pinngilagut. Kisiat taamatut oqariarlunga taava maannakkut oqaatigisariaqarpara. Maannakkut isumaliutissiissut avammut saqqummiunneqarmat tamatuma kingunerissavaa, maannakkut KNAPK ataatsimeersuassaaq, taava tamatuma kingorna KNAPK-p nammineerluni immikkoortortaqarfimminni ilaasortaqarfimmi sineriak tamaat angallatissavaa isumaliutissiissut ilaasortanik peqatigalugit eqqartorlugu oqaluuseralugu, suullu aammalu suna pissutigalugu taamatut ilusilerneqarsimanersut sammineqassaaq sineriak tamakkerlugu. Uunga uteqqeriarutta sammisatsinnut tassa akuersissutinut aqutsisoqarfiup aalajangertalissagaq. Naalakkersuisut pisassiisarunnaarunik tamanna aalisartunut sukkut iluaqutaasinnaagami? Tassa uani pineqartoq tassaagamik ilaatigut pisassiissutinik agguaassisoqarneratigut allatulluunniit ilaannikkut pineqarnerminni immaqa naammagittaalliurusuttaraluarpoq imaluunniit eqqunngitsumik pineqartutut misigisoqarsinnaasarpoq. Taavalu politikkikkut aalajangiiffigeqqinneqartariaqartarluni. Taanna qaangerusullugu suleqatigiissitami pilersitsisoqarsinnaanera taamaalillunilu aamma taakkua maalaarutissanik allanillu naammagittaalliorfigineqarsinnaalissammata imaanngitsoq politikkikkut avissaartuussutigerujussuartarlugu pisassaq qanoq inissinnera tunngavigiinnarlugu. Ilaasortasi sinerissap qanittuani aalisartut piniartullu kattuffianni Noorartoq oqaatigineqarpoq. Tamanna qanoq qisoraarfigaajuk? Soorunami tassa taanna takullattaartuaannarparput, SKAPK pinngorneraniilli taamatut pisoqartarpoq, ilaannikkut annertunerusinnaasarpoq, ilaannikkullu annikinnerusinnaasarluni. Kisianni aamma uanga isumaqarpunga aamma oqartariaqarlunga, immaqa aamma taanna namminerisamik attaveqatigiinngippallaarneri ilaatigut immaqa aamma lokalillu kattuffiullu akornanni taava paasissutissanik ilaasortanik anngussiniartarnerit ilaatigut taanna pikkorinneruffigilerujussuartariaqarparput ullumikkorninngaanniit. Taamaammat ilaasortat aamma peqataatinneqarnissaat unalu uanga neriorsuutiga aalisarnermi inatsisissamut, taamanikkussamut Naalakkersuisut Inatsisartunut nerliuteqarnissaanut naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara aalisartut isumaat malillugu suliaq tunniunneqassasoq. Massakkut ataatsimeersualeruttorpusi ulluni makkunani. Ilaasortat ilaasortariinnassallugit qanoq iliuuseqassavisi naatsukullammik? Soorunami ilaasortat ilaasortariinnarniarlugit iliuuseqassuugut, taamaammallu aalajangerpugut ataatsimeersuarnerit allallu piareeriarpata ilaasortagut tamaavisa ornillugit tikillugit aalisarnermut inatsisissap qanoq iluseqarnissaa suliariniarlugu aalajangiupparput, KNAPK taamaaliussaaq ilaasortanik tamaasa ornissuai taassumalu Naalakkersuisut Inatsisartunut tunniussinissaanut suliassanik suliarissallugu. Taamaaliorussi innersuussutit akerlerluinnaanik isumaqaleriataarsinnaavusi? Naatsorsuutiginngilara innersuussutip akerlerluinnaanik isumaqaleriataassalluta pissutigalugu amerlasoorpassuit tassani aamma uagut isumaqatigigatsigit, kisianni aamma apeqqutinik ataasiakkaani peqarpoq allaanerusutut isikkoqartikkusutatsinnik, tassalu taanna uagut suliassarivarput massakkut suliarissallutigu. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen, qujanaq maanga Qanoruumi pulaarsinnaagavit. Ja, illillu qujanaq. Nunatsinni coronavirusimik tunillatseqqasut marluk nutaat nalunaarsarneqarput. Taamaattoq inuit arfinillit peqqissisimasutut corona.nu.gl-imi nalunaarsarneqarsimapput. Taamaalilluni nunarput tamakkerlugu coronavirusimik napparsimasut 124-ulerput. Kommuninilu tallimaasuni suli kommunit marluk tuniluuffiusutut nalunaarsarneqarput. Qeqqata Kommuniani tunillatseqqasut tallimat Kommuneqarfik Sermersuumulu maanna 119-inik coronavirusimik tunillatseqqasut nalunaarsarneqarput. Sisimiuni sapaatip akunnerata naanerani tillinniarnerit aseqorterinerillu assigiinngitsut politiinut nalunaarutigineqarsimapput. Taakkualu imminnut atassuteqarsinnaasut politiit ilimagaat. Takunnissimasinnaasullu politiinut saaffiginneqquneqarput. Kalaallit Nunaanni politiit tusagassiutinut taama nalunaaruteqarput. Tillinniarnerit aserorterinerillu piffissami tallimanngornerup ualilluinnarnerani arfininngornerullu ualinerani pisimapput. Sumiiffiillu tillinniarfigineqarsimasut suliffeqarfiit eqqaavimmut aqqummi aamma umiarsualivimmut aqqummiipput. Aqqusinersuarmi Makkorsip aqqusernanilu suliffeqarfinnut aserorterisoqarsimalluni. Taakkualu saniatigut Sisimiuni politiit biilii marluk igalaavi aserorterneqarsimallutik. Aserorterinernut tillinniarnernullu atatillugu paasissutissaateqartut politiinut saaffiginneqquneqarput. Sisimiuni politiit oqarasuaamut 70 13 22-mut attavigineqarsinnaapput. Naligiissitaannermut politikkikkut akisussaasup seqininnguaq Qitooraq Lynge Poulsenip paqumigineqartut inuiaqatigiinni eqqartorneqarnissaannut suliniuteqartarnera pillugu nersualaarpaa. Taannami Nordic Pioneer Prize 2021-mik sapaatip akunnera kingulleq nersornaatissivoq. Siullermik pingaarnertullu seqininnguaq pilluaqquarput inuusuttut qulequttanut paqumigisanut akiuiniarnerat takullugu nuannaraara, neriuppungalu seqininnguaq allanut inuusuttuuppata utoqqaappatalu inuiaqatigiinni eqqartugassat ajornakusoortut oqallisiginissaannut ammaassinissamut isumassarsiumaartoq, Naaja H. Nathanielsen naligiissitaanissamut naalakkersuisoq oqarpoq. Naaja H. Nathanielsenimmi oqarnera naapertorlugu suiaassutsit atoqatigiittarnerlu suli inuit tamat politikerillu akornanni oqallisaasariaqarput, oqaloqatigiinneq immikkoortitsinissamut akiuiniarnermi sakkussaammat pingaarutilik. Inatsisartut ataatsimiititaliani ilaasortat ippassaq toqqartorpaat. Naleqqameersullu Jens Napaattuup inissisimaffiit pissaarneqarfiusut marluk siulittaasuuffigeqqilerpai. Suliassat annertoorujussuit assigiinngitsut. Taamaalilluni Jens Napaattooq Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaani siulittaasunngoqqippoq. Taannalu aamma aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami siulittaasunngoqqippoq. Tamanna Inatsisartuni ataatsimiititaliani kikkut sumi ilaasortaassanersut ippassaq agguataarneqareermata paasinarsivoq. Inissisimaffiit taakkua marluk nunatsinni naalakkersuinermi qitiusumik inissisimapput. Tassami aappaagumut aningaasanut inatsisissaq pillugu isumaqatigiinniarnerit ilaat pingaarnertut ataatsimiititaliami tassani naammassineqartarput. Taavalu Naalakkersuisut ilassutitut aningaasaliissutissatut qinnuteqaataat takkuttartut isummerfigisussaasarlugit. Aalisarnermut ataatsimiititaliaq nunatsinni aamma pingaaruteqartuuvoq, tassami aalisarneq inuussutissani pingaarnerpaavoq. Nunanut allanut nioqqutitta 95 procentii aalisagaallutik qalerualiullutilluunniit. Jens Napaattuup Inatsisartut upernaaq immikkut ittumik ataatsimiimmata inissisimaffiit taakkua marluk napparsimalluni sulinngiffeqalerami iperartariaqalerpai. Aningaasaqarnermut akileraartarnermullu aamma aalisarnermut ataatsimiititaliami maajip pingajuani siulittaasunngorpoq, ullulli marluk qaangiutiinnartut napparsimalluni sulinngiffeqalerluni. Taamali pisoqartinnagu Facebookimi video saqqummermat Inatsisartunut ilaasortaq Jens Napaattooq qitiutillugu oqallinnersuaqarpoq. Videoliami inuit pingasut inimiittut takutinneqarput, taakkunannga marluk tassaapput Jens Napaattooq taassumalu inooqataa. Napaattuup inooqataa natermi nalavoq, Napaattuullu sequtserniarlugu siorasaarpaa. Video pissutigalugu Siumup Napaattooq politiinut suliassanngortinnikuuaa. Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliortut aningaasaateqarfiannik siullerpaamik pilersitsisoqartussanngorpoq. Aningaasaateqarfik atuutilernissaa eqqumiitsuliortunik isumalluarfigineqarlunilu neriuuteqarfigineqarpoq. Juaaka Lyberth eqqumiitsuliortorpassuit allat assigalugit ukiorpassuarni atuakkiamigut nipilersuusiarpassuamigullu innuttaasunut misigisaqartitsisarpoq. Tassa taamanikkut 1960-ikkut qeqqaninngaanniit 70, 72, 73-ikkut tungaanut katersortarfinni nipilersortarpugut qititsitsilluta. Taavalu nipilersorigaangatta soorunami akissarsilaartarpugut. Eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqarnissamik noqqaassuteqarneq 2016-imi pivoq. Aningaasaateqarfik januaarip aallaqqaataaniit qinnuteqarfigineqarsinnaalerpat naalakkersuisukkooqqaarani eqqumiitsuliornermi aningaasaateqarfimmit isumagineqartalissaaq. Neriuppunga isumalluarfigalugulu eqaannerussumik suleriaatsit ingerlanneqalissasut sukkanerusumik akissuteqarfigineqarsinnaassallutik. Politikkikkut nikittoqartillugu eqqumiitsuliornikkut pinngorartitsisut ingerlatsisullu ilaasortaasa aningaasanik qinnuteqaraangamik ilungersunartaqisoq allattoqarfimmi pisortap Iinguaq Fleischerip nassuiaatigaa. Filmiliortartut, atuakkiorneq pilersortartut, isiginnaartitsisartut. Kisianni tamanut unammillernartorujussuunikuuvoq, naalakkersuisut taarseraannerat eqqaassagaanni ukiuni kingullerni pisartuni. Taamaammat ilai utaqqingaatsiartariaqartarnikuupput, akuersisussamik issiasoqannginnera peqqutigalugu. Kulturimut sulianut tapiissutinut qinnuteqaatit kultureqarnermut naalakkersuisoqarfimmi sulisunit ulloq manna tikillugu isumagineqartarput. Suleriusissamut nutaamut ikaarsaarneq Juaaka Lyberthip ernumanartoqartilaarpaa. Ukiut naallugu qinnuteqartoqarsinnaasariaqarmat. Taava qinnuteqarnermi siullermi aningaasat nungunnaveersaarnissaa aamma pisariaqassaaq. Tassami projekterpassuaqartarmat aningaasanillu qinnuteqartut amerlasaqalutik. Pilersoq. Aningaasaateqarfittaami januaarimiit qinnuteqarfigineqarsinnaalerpat kulturilerinermik paasisimasaqartunit qinnuteqaatit suliarineqartartussaanerat eqqumiitsuliortunit nuannaarutigineqarpoq. Filmiliortartunut qinnuteqartunut taakku nalilersuissapput nipilersortartunut, taamani tulleriiaannermut. Taavalu aningaasaliinissamut taamannak ataavartumik politikki avaqqullugu ingerlalernissaa taanna assut nuannaarutigivarput. Aningaasaateqarfittaarput organiseererluarneqarnissaa neriuppunga aaqqissuulluarlugu suliarineqarnissaa taanna pingaartupilorujussuuvoq. Taavalu eqqumiitsuliornermut suliaqartunut pilersuisunut ingerlatsisunullu iluaqutissanngorlugu ingerlattariaqarpoq aningaasat allaffissornermi atornaveersaarlugu. Kalaallit Nunaanni eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiup siulersuisui nutaat septembarip 22-ani siullermeerlutik ataatsimiinnerminni inissitsiterput. Siulersuisut januar 2022 nallertinnagu aningaasaateqarfik qinnuteqaatinik tigooraasinnaanngorniassammat piareersaateqarlutik suliaqassapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Eqqaasitsissutigisinnaavara Inatsisartut ullumi ataatsimiinneraniit aallakaateqqitaq KNR2-kkut nalunaaqutaqarfineq-pingasuniit aallakaatinneqassammat. Inuusshow aamma nalunaaqutaqarfineq-pingasuniit KNR1-ikkut isiginnaarneqarsinnaassalluni. Unnussiorluarisi.